Yo les gars, c'est Slim Start. Ok, ici on va faire une nouvelle vidéo, une expérience. Donc bon, c'est ma première hein, sur ma chaîne YouTube. Comment vous expliquer, ça va être un petit peu une vidéo qui va faire mal au cœur. Aïe aïe aïe, ça me fait juste, ça me fait flipper. Je sais pas ce que je fais, mais bon. Ready? Test numéro 2. On est hot. Fire.